zanu zuchitira umboni. Kuno kunalibe Nsanje yapezeka, sitima yapezeka. A state president zimene machita ndi zinthu zopambana kwambiri. China nchoti munthu aliyense sakadziwa ku nyumba ya chifumu koma aliyense wafikako kuchokera mu ulamuliro wanu. Msahala ndithu wakwezedwa, anthu akulandira. Mwakweza mafumu ena kulandira. Tiyenera kukuthokozani koposa. Mfumu imene ngati sikuyamikira ati nditsoka. Koma chikhulupiriro mudziwe kuti no bwana president mukupitirira. Palibe chikayikironso munthu aliyense akuyamikira na zomwe mwachitazi. Ineyo monga ine tiyenda amene ndi matiya anzanga kuno tonse tili kumbuyo kwanu mosanama yaye. Tikamba zambiri ayipoti nsonkhano ndi oyimayima koma tifuna kuyikikani m'manja mwa Mulungu kuti akusamalire. Chifukwa ifeyo kuno konse ku Nsanje ningoti dziko la Malawi ili losangalala. Chifukwa munthu aliyense simunasayang'ane mbali yaye. Mwakwata mbali zonse zikutali zikulandira ndalama. Nsanje siya kuno kokha yaye ndiye konse dziko lonse la Malawi. Tiyenera kuyamika. Amene ngati sakuyamika amene ali nditsoka. Bwana president chonde pitirizani zintchito zanu. Kunoko mufe kuti mwalandiridwa. Mawambiri tilibe tingofuna kuti Mulungu akusamaleni zikomo kwambiri bwana president. Amenewo ndi tiyenda mera. Kwacha! Amene abweresa Nsanje kuno ni mkulu wace amene yayima apayi. Amene ali ndi ndondomeko zoti apange moyo wathu usinthe mkulu wace ndi ameneyi. Bwana nthawi inoyo ndimafuna ndikuonetsereni anthu amene akuyimira chisankho kuno kumbali ya chipani cha Malawi Congress Party. Kuno bwana tili ndi a Robert Chavi amenewa ndiye akhansala athu Nyachilenda ward. Amwene chitanimbo kwacha amwene. Muchitembo kwacha pang'ono. Kwacha! Kumeneko kwacha! Abwana, ndina mawu ndinebewewe dai. Okay. Ana mawu eneyu. Panonso ndipemphe a Petro Simenti amene sakuyimira ku Matundu nawonso achitembo kwacha. Mkulu ameneyi ndi amene akuyimira ngati khansala Matundu ward. Chitanimbo kwacha amwene. Kwacha! Watu ndani? Bwana ndimafuna so ndikuonesereni amene akuyimira ngati MP kuno Honorable Edward Ora. Amwene bwerani anthu akoneni mwapasembo moni. Muchitembo kwacha. Kwacha! Apo, kwacha! Dr. Chakwera! Ife tonse pano kodi mukavota pa 16 mtunda ke ndi umene ucha. Kudali Nsanje kuno abwanayo mbani muna mphwanya weneyi muna nthokoza tani. Very good. Zikomo kwambiri. Bwana imene ndiye timu imene ili kuno Honorable Ora ndi ena otero. Abale anga kuno tikhafuna Chakwera atani abwera. Kuteroko amene tikuyembekezera kuti pa 16 mukamvotere ndi Dr. Lazarus Chakwera ngweneyi. Mungankhwiche nkuluyu. Kwacha! Bwana nthawi inoyo ndimafuna kuti inuyo so anthu amwe ayankhule. Anthu akuteroko akusowani. Pamalo tafika pano ndi pantowe. Amene adakonza nsewu kale ndi Malawi Congress Party. Amene ataukonzenso ndi inuyo bwana. Kuteko nsewu apa umafunambo kuno kuli roundabout. Umene wadatikonzere ndani Chakwera. Kuno bwana project ya madzi a Mipope pano akufutafuta choncho amene tikudikira kuti mukonze ndinu. Mavuto amene ali kuno manifesto ya Dr. Chakwera
nkhani yoyamba ndikuthesa njala amene atatikonzere nguti ngweneyi. Bwana ndikupempheni kuti mwapase moni anthuwa mutilankhule amene timafuna ndinuyo. Ambuye audaliseni bwana. All right. Kwacha. Kwacha. Ndithokoze kwambiri. Agogo andamera. Tutafika pano pamtowe anali ndi mafumu anzawo wena ndi awo onse wandandawo kuzikomo kwambiri chifukwa cha kufika kwanu ndi kutilandira bwino. Ndithokozenso abusa Lapozo amene atipempherera pano kutifunira zabwino tsiku la lero kulikiza m'manja mwa Ambuye. Inu anduna wathu achomanika ndikuthokozeni ndi akuluakulu onse wa Malawi Congress Party kuno ku region, asimbi apita simbi zikomo ndi anzanu onse ngakhale district ino. Ndikuthokozeni kwambiri ino aora ndi makansala wathu kuno kunyachirenda ndi uko tundu zikomo chifukwa mwatimirira kuno. Abale wanga nkanthawi ndabwera kuno tili ndi malemu Sidikimiya. Tingakupemphani kuti mutipatse voti yanu. Zitavuta 2019 koti dalengeza tichitenso masankho 2020. Voti yanu ya 2020 ija ndi imene idanipangitsa kuti ndithe kupanga zinthu zina kuno monga njanje imene mwayiona tsopano yafika pa Nsanje. Chifukwa pamtowe pano ndikudziwa kuti ambiri mukudandaula chifukwa cha mitengo ya zinthu kukwera kwake. Ndikudziwa kuti mukudandaula chifukwa katundu kuti akufikeni kuno amachokera kutali komanso amayenda pa msewu. Ndipo zambiri zimakhala zakuti zayikidwa kale mitengo ikuluikulu chifukwa cha iwo amene wakubweretserani. Angakhale wena akuchita zinthu zachipongwe zakungoma kweza tsiku ntsiku kuti munyoze Chakwera asapitilirenso. Imeneyo ndi nkhani ina yapaderadera. Koma chimene Chakwera akuchita nchiyani? Kuti njanje yambenso kuno ndiye kuti matauni wonse kuno ngakhale Nsanje ibwereranso pachikale. Zintchito zikhalapo koma katundu azifika mochipa. Chifukwa cha chimenechi ndifuna ndithokoze chifukwa mtandivotera. Lero njanje yafika, zinatenga nthawi ndabwera tsiku lina kumalaka uko tilandire mafuta oyambirira njanje itafika pamene paja. Lero tiukamba zina zinatenga nthawi chifukwa cha mabiriji wofunika kuti akonze bwino njanje iso nyayikulupo kusiyana ndi yakale. Ndipo zotenga zizikhalanso zochulukirapo. Ndiye kuti tikhoza kumakhala ndi mwayi wobweretsa katundu kuchokera ku Baera pamene njenje ina yochokera kunakala nayonso ikugwira ntchito. Tikalumikiza kuti mpaka na kulimbi ndiye kuti anthu tidzayamba kuyenda bwino chifukwa ulendo uno tsopano umapita ku Bangula. Pa Bangula kale dayikiratu storage ya zinthu zosiyanasiyana. Ndipo tikamaliza pamenepa ndiye kuti kuno zinthu zizikhalanso pafupi kuti zipezeke Nsanje yonse. Chifukwa chanthu chita ma project ngati amenewa, ma project yakuti ndi akuluakulu zilithandizira tsopano kuti timange pa maziko amenewa tiyambenso ma project ano amsewu ngati uno wozungulira umene udakonzedwa kale nthawi ya MCP. Koma nthawi yonse sidafune kuti tichitenso chimodzimodzi kuti anthu muziyenda bwino, katundu wanu aziyenda bwino.
izizi zimene tikupanga ndiye wena abwera kuno kumadza kuwuzani kuti iyayi tibwerere kukale njanjenso ayiletse sizigwira zimenezo ayi. N'chifukwa chake nabwera ndekha kuno kuti ndidzakupempheni kuti sabata lamawa pa 16 inuyo ndi ine tigwirizane mukakavotera Chakwera, ndiye kuti chitukuko chimenechi chipitilira tipititsanso patsogolo mwa mphamvu yonse. Ndikupemphani zimenezo chifukwa ndili mchikhulupiriro. Zina munthu amene ndikuyenda naye ndi injiniya Vitumbiko Mumba atabwera kuno adadzaona kuti ngakhale msewu uwu wathala, msewu wokozedwa posachedwa apa koma watha kale. Chifukwa zinthu zambiri kwathu kuno timangolola zichitike mwamsangamsanga koma zosalimba. Ife tionetsetsa kuti boma likutumikireni ndipo lichite mwachilungamo nkumapanga zitukuko zokhalitsa osati zongoyerekezera chifukwa chakuti tangofuna kuti tipeze voti yayi. Zimenezo zithandiza kuti tsogolo la vana vanu na adzukulu vanu likhale lokhazikika. N'chifukwa chake tayika ndondomeko zakuti tikamatsitsa zinthu za mitengo ya zinthu kuti inu mpezeko bwino, monga tuchita za mtukula pa khomo, ngakhale Mfumu kumathandiza kuti tiwapatse nswahala monga watchulira, kuti azimayi akhale ni mwayi wochita mabizinesi achinyamata makamaka amene muli wochulukira kwambiri mukhale ni mwayi wochita mabizinesi. Takuyikirani kuti NIF tsopano NIF ikhale banki yapaderadera, banki imene ikuthandizireni kupeza inu, kukuthandizani mupeze mpamba womachitira mabizinesi osiyanasiyana ngakhale ngati pano pa Mtowe. Ndipo ndifuna nikutsimikizireni kuti kuno ku Nsanje sikotayika sikutali yayi, kwafupika tsopano chifukwa njira zoti tibweretsere katundu kuno aliyensezo azifuna atabwera kuno kuti adzaone katundu ameneyo, chifukwa pali pano storage ya zinthu zimene tizibweretsa zikhala kuno ku Nsanje. Tugwirizana bati? Ndino angati mukundimva bwino takwezani manja. Tsono nitakufunsani, kodi mulipo pano amene mnalembetsa? Chifukwa tikhoza kungochulukana koma wena sitinalembetse pa zifukwa zina sabata lamawa simukavota nawa. Koma ino amene mnalembetsa ndino angati takwezani manja ntaona. Ndiye ndikupemphani kuti pa president mukavotere Chakwera. Mukavotere ndani? Mukavotere ndani? Chifukwa nchiyani tufuna chitukukochi chipitirire patsogolo mwa mphamvu. Tayika ndondomeko zakuti ngakhale vana tiwapatse tsogolo lokhazikika, kuwayikira ndalama tsogolo account. Zimenezo titha kuchita chifukwa tikugwiritsa ntchito tsopano, tiyamba kugwiritsa ntchito ndalama zonse zimene za migodi yosiyanasiyana ku Malawi kuno kuti tikonze tsogolo la dziko lino. Tili kuthana ni mavuto wa lero, tithanenso ndi mavuto kutsogoloku kuti vana vathu azikhala ni chiyembekezo. Akakwana zaka 18 ndiye kuti alikale ndalama zoyikidwira padera zimene zachulukitsidwa nthawi yonse akukula. Ndiye kuti tatero tithana ndi umphawi wadzaoneni kuno ku Malawi. Koma inu ndikufunani zabwino zonse chifukwa sikale kwangotsala masiku 7 kuti mudzavote. Ndiye mudzavotera ndani? Inu mudzavotera ndani apa? Nanga inu kumenewo musayiwale zimenezi chifukwa ife tifuna tikuthandizeni. Chakwera saona chigawo, saona district, saona mtundu, akuchita chitukuko dziko lonse la Malawi chifukwa Chakwera wayika mtima wake pakuti Malawi asinthike kwenikweni. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri, zikomo.
ameneyo ndithu president wa dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera amenenso ali president wa chipani cha Malawi Congress kuyankhula kwa anthu kuno ndithu ku Mtowe Trading Center kumudzi mwa Binze TN Ndamera pa ulendo wake wa misonkhano yoyimayima yokopa anthu. Ndiye titero kuti ife titherepompo kuchokera kuno ku Mtowe Trading Center ku Maraka ku Nsanje pamenenso tikhalenso tikupita malo ena amene mtsogoleri wa dziko lino akhale akuyima napitizabe kuchita misonkhano yoyimayima yokopa anthu. Ndine Abena Chidzanja Nkhoma Bekete ukuperekani ku mastudio athu kukwacha mu mzinda wa Blantyre. Introducing one of the official sponsors for Zokonda Mai Macheza 2025. Sunny Money, life is getting brighter. What really attracted us to MBC, it is Zokonda Mai program. As Sunny Money, we are 100% committed and focused on taking an active role in transforming economic life of women. For advertising and sponsorship, please call 0886 703 159, 0888 891 194 or 0881 551 344 and book your spot today. It's on and it's happening at the BICC in Lilongwe on the 15th October 2025. Zokonda Mai Macheza 2025. Don't miss it. My name is Lazarus, President of Malawi. For the past few years, President Dr. Lazarus Makathi Chakwera has worked to redeem Malawi from decades of challenges with the mindset to build a nation of opportunity. Now, he is ready to do even more. To end hunger and ensure food security, President Chakwera will introduce universal affordable fertilizer, continue affordable import programs, expand mega farms. Over the next 5 years, he will create 3 million jobs by boosting investment in agro-processing, tourism, mining and expanding access to NIF loans and Agricom capital to support youth enterprises. He understands that development thrives on justice. President Chakwera will strengthen the rule of law so no one is above it and introduce reforms to fight corruption and uphold accountability. President Chakwera has prioritized the improvement of service delivery across all sectors. A strong society that will deliver a self-reliant and inclusively wealthy nation. A vote for Dr. Lazarus Makathi Chakwera is a vote for opportunity, for jobs, for food, for wealth, for justice, and excellent service delivery. President Chakwera and the Malawi Congress Party, taking our development forward. Your vote is the vehicle that keeps our country moving. And I am once again offering my services as a driver who is ready to continue taking your development forward. Wasikimui. Skimu imene iyi itayamba kumangidwa ifeyo monga ngati anthu akunoko kwa Mbangu tidachilandira ndi manja awiri posonyeza kunena kuti pamene ankamanga skimu ife ndithu tinali nawo limodzi kusagana nawo. Pamene anamaliza kumanga skimu imeneyi ife tidayamba kulima mbewu zathu. Mbewu zimene tidalima ndi mbewu monga ngati chimangachi komanso nyemba. Kulandireni kuchokera kuno ku Nsanje kumene siku la lero
mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ali kuyendera anthu kucheza ndi anthu makamaka kuona ntchito zimene zikugwirika za chitukuko komanso kufotokozera anthu mfundo za chipani cha Malawi Congress Party cholinga chokuti adzawavotere pa chisankho chimene chikubwerachi. Iwo wandithu ali kuno mawa uno koyamba anafika kumeneku ku Malaka kumeneku ndi kumene kwayambira ndithu malire a dziko lino la Malawi. Timayambira kumeneku ku Malaka ndi kumalire kwenikweni kafika mpaka nakuja ku Chitipa ndi kumeneko kumene anayambira ndithu tsiku la lero kumeneku ku Malaka kumene amaona nkhani yokuza Nsanje kumene kwayambira Nsanje imeneyi. Ndi pano pamene ndikuyankhulira ndi pa boma lino la Nsanje pamene pali makilomita angapo ndikuchokera pamene pa Malaka. A president akachoka pamene pa Malaka akachoka apa akhala akufika kuno pano afika posta chedo apa pano pa boma lino la Nsanje pamene ayankhulanso ndi anthu osiyanasiyana amene asonkhana kuno tsiku la lero. Pano pali anthu ambiri amene afika kuno kuphatikizapo mafumu komanso amene akumira chipani cha MCP kuno ndi anthu osiyanasiyana amene afuna kuzamva mfundo kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lino. Kwatentha kwambiri kuno ku Nsanje kukutentha chifukwa chokuti tikuyang'ana ma degrees pafupifupi 32 degrees Celsius mpaka dali pano soza kuti kunja kwatentha kwambiri. Ndi pano ndili ndi amfumu Chimombo, iwo ndi senior chief Chimombo, senior chief koyamba president a dziko lino ali mboma lino tsiku la lero mwalandira bwanji? Amene wadandira ndi manja awiri chifukwa Chakwera atipangirira kuti yakumima kamanga ya Nsanje ndiye kunoko tiosangala kwambiri kwakenso ndipo dandira ndi manja awiri ndipo situkeka kwese yayi tapanga support ndipo apamba naso. Mwakambapo nkhani ya Nsanje imene president ayendera koyamba kumene kucha akafika pano pa boma ayenderanso Nsanje imeneyi. Mafuna mwauza Malawi Nsanje imeneyi ndiyofunika bwanji kuno ku Nsanje amfumu? Chitoyamba ntchito za manja awo zachitombolo Nsanje ndiyophindu kwambiri not only Nsanje by the whole Malawi chifukwa dandira katundu from Mozambique from Beira ndiye Nsanje imene kunoko ngati kuno maye muli Nsanje aphindu kwambiri ndimene iyi ndiye Chakwera kunoko ife sitingataye tizakonda nyitima tonse chifukwa timangira Nsanje oti mene fune sinde Nsanje khale Nsanjedi mene fune si economy ya Malawi munomo ndende kunifuna Nsanje mene ndiye kuna Chakwera ifewo takonda kwambiri fe yankhana Nsanje ndipo sitingataye iyayi kuno kutambiti sinthika fe ya Nsanje ndipo ndinene pano monenesa tiye tisiyeni za ndale koma tipangire chitukuko. Nsanje itukula the whole Malawi ndiye Chakwera kunoko ifewo tipa number 1 pankhani ya Nsanje takonda kwambiri ndipo tikayamika ndipo tawasa support kwambiri kwakeso. Anyamata apindula bwanji anyamata? Nodi anyamata but if nachikulire chifukwa chani kuno kuzabwera maloji kuno kamanga mahotelo kuno misika mabusiness ambiri ayenda kuno kwambiri fe ya Nsanje tizanda katundu from Mozambique Beira port katundu amene afuna pindua even Zambia azalinga pompano even DRC azalinga pompano even Tanzania azalinga katundu ndiye Nsanje ndiyaphindu kwambiri even maiko ambiri kunoko akuyamiwa meoka sadiki they are very happy with Nsanje ndiye ifepa tupire chilungamo ife kuti pamakhala ndale chitukuko mapakano pano tikuyamika Chakwera fe yankhani ya Nsanje chifukwa Nsanje imeneyi Nsanje isinthikadi kukhala Nsanjedi ndipo kwa ifeyo pano ngati pali chinthu choti achakosewe ndiye ndi Nsanje chifukwa Nsanje imeneyi isite zambiri mafuta onse kuno kumaye munasifa yankhani ya Nsanje. Taona pali akali pano pa station ya Nsanje taona kuti station ikhala Nsanje yafika amene paja akukonza pa station mayembe ilikoyamba mbuyo mutamva Chakwera nena kuti pati mange Nsanje ku Nsanje ngati mafumu kuno munakhulupirira koyamba? Tinakhulupirira koma anthu ena ndama akayikira koyamba panali timamva anthu ambiri amene kuti samamvetsa sizitheka iye koma panopo ndi zeni ndipo anthu ambiri panopo kuza kuti iyayi ndi zeni
akumanga ma station sipo kapo yanzambiri amanga ma warehouse amanga zambiri mbiri zuti fani kuna kuti kuya kwanjenji kuno kusanyi kunoko Nsanje isinthikade umphayi usinthika anyamurambiri apeza zinchito ambiri apanga ma business akunoko foya Nsanje ndipo Nsanje ndaphindu kwambiri not Nsanje but Malawi monse munombo chifuka mina pindule siyasero kwenda manyera yayi koma even ayawo apindula alomwe apindula achewo apindula ankhonde apindula Nsanje meneyi taona kunoko ku Nsanje kuchitika zitukuko zosiyana-siyana zina ndi zilime mungauza Malawi ponjezera pa Nsanje zina ndi ziti madzi udala wangu kumwa madzi apatapo sipo kapo magesi udala wangu kumwa magesi pano kuli magesi ndipo tayamika president amanga sizipatala kudera kwanga enewo ndeno tayamike chifukwa ife Amalawi timangopanga ndale pena paliponse wanga kulipa kwa chimombo nopo tikumwa madzi apatapo kuli magesi kuli chipatala chipombo hefe post atimangira ndeti yaina kwayamikira kwambiri kwake sipo kapo even kubwera chipani chawo chichi kulibali kubali wabwino tonse tikuyenderana chifukwa chani tosefe chimayang'ana chitukuko sati ndale yayi yes tikumva kuti ngakhale nkhani zachitetezo kuno polisi zasopano zikumangidwa taonanso ku chididi polisi unit akumanga apa manyumba za polisi kumalaka akumanga nyumba za polisi ku chididi even after here akumanga nyumba za polisi ku kwatenga koma ku Fatima kosiyana kumanga nyumba za polisi zabwino zokongola sota polisi awawa amene afuna bwera wawa akagona ngati civil servant olemekezeka chifukwa chakwera kwamanga nyumba zabwino kwambiri mfai pamba nena kuti pamakandali ndali ya ndale ndaye chitukuko pano kuti koma chitukuko za Chakwera ndikudziwa yena zina kuti ayi amfumu agule sidagulidwa iyayi koma tikunena zili pa ground yena kwayamikira zoma kupanga Chakwera pakali pano mwina pomati za mfumu uthenga wanu a president akhala bwera mbo pano afuna malandire apa koma uthenga amene mungasira Malawi komanso anthu akuno ku Nsanje ndotani pa zimene Chakwera apanga kuno ndinu anthu akuno ku Nsanje ndi mmene muonera zinthu mmene zikuyendera mpaka kali pano abayanga ankhali timodzi pasikise emba tikavotera president kosaphunga amunyumba malamulo kansa ndiye voti athu tikaganize kuti Malawi tikansiya patipo voti yakuno kuti tiganize kuti tikavotera president Nsanje ipitira kapena itsika pansi chifukwa ife sitikufuna ndalama zoti atigawa ndalama koma tifuna chitukuko ndenu tiyang'ane kuti voti athu kunoko tipanga pomoti Nsanje kapena ayiyayi ndiye tikapempha amayi kuti yayi tatiye tiyang'ane pa chitukuko ndale sitidya ndale sitikhuta koma tiyang'ane chitukuko thokoza kwambiri zikomo kwambiri amene wandithu ndi amfumu Chimombo amene ndithu ndi amfumu akuno amene amafotokozapo ndithu nkhani yokhudza zitukuko amene a president a dziko lino Dr. Chakwera pamodzi ndi boma lawo apanga kuno ku Nsanje kuti kodi iwowa apanga chitukuko chotani chimene a president kuno ku Nsanje apanga ndine mtolankhani wathu mmese zamawa ndilankhulana iposero apa wafa ndilankhule ndi mmodzi mwa achinyamata amutabwera atsogoleri achinyamata achipani cha Malawi Congress kwayamba ndikuziwa ndi zinanu lichi Lason Goye chabwino mwachenatu uniform mutu kwambiri bwana Chakwera amatikonda ndipo ndi munthu mmodzi wokonda anyamata ake district youth treasure kuti ndoti ndumenewu yaine youth governor Nsanje ndenda fotokozani kuti Chakwera mwalandira bwanji kuno ku Nsanje ife kuno ku Nsanje nthawi zambiri ine Goye ndimakonda kulonga chisena kutengera kwathu ku Nsanje zomo kwambiri Chakwera wa ambachita vyadidi maningi tamwanji baba ifandilongene Chakwera kulonga kwache pina madziwika tayi tamwanji atibwesa chinthu chimene ife kuno pina madziwika tayi Nsanje atipangira chitukuko cha Nsanje kuno ku Nsanje ndipe fachinyamata tipezamo maganyo gwira zintchito zosiyana-siyana kutengera ku Nsanje ndipo ife Chakwera tibe ne maurayi kuno ku Nsanje pali mwana pa nyailasi ya 1997 lero 2025 leo Chakwera bwesa Nsanje kuno tilongarani pina madziwika ife tithokoze bwana Chakwera mzimu wawo kamene nino kuti
moyo wawo upite kutali bwana. Tokoze kwambiri bwana ife Chinyamata tiyamike kuyimira kuno ku Nsanje boma. Zomwe kwambiri ine dzina langa Laston Goje. Ndiye muchichewa mmati chani? Zomwe kwambiri mwabadeadea unena kuti ine tikuyamika kunena kuti Achinyamata kuno ku Nsanje wana Chakwera atibweretsera njanje motsogozedwa ndi Sinyo Malemia kupanga chitukuko cha njanje. Nawo lelolo tikunyadira andife Nsanje yatukuka kutengera unena kuti Nsanje yayela. Ife mwemika kuti zinthu zimene sizingayembekezedwa ndipo kutenga ndi mapulezidenti ena onse mbuyomu sankadziwa kuti zizatheka ndipo lero zatheka. Achakwera sindidziwa ndingayamike bwanji ine wa youth, sindidziwa ife Achinyamata tingayamike bwanji. Zomwe kwambiri bwana. Tsono ino Achinyamata achipani cha Malawi Congress mukusiyana bwanji ndi Achinyamata achipani zina mbuyomo takati kumva kuti Achinyamata inu makhala mukupanga zinthu zosokoneza kwambiri. Inu mukusiyana bwanji ndi anzanu? Ndiyankha kunena kuti ineyo wa youth director Nsanje Goje ndakunena kuti chonde abwana atipemba musapange mkangano, musachite ndewu, ndipo muyende mwandendende cholinga tidutse pamene baba basi. Pa 16 tikangodutsa pasakhale nkhondo andi ambiri amandidocha kureyo kudocha ndimaneti yayi Achakwera adandipemba kuti musachite ndewu simanga mudzi uno ku Nsanje kulibe ndewu. Achakwera adapemba modzera ndi bwana anga Stephen Malondera ndewu ayi andi kunoko ku Nsanje kulibe phokoso. Ife tufuna pa 16 tingopanga chongu basi ngati yatha. Achinyamata mukuwauza kuti chifukwa chani akufunika akavotera Achakwera pa 16? Zomwe kwambiri ine ndiyankhe motero na kuti ine ndinena kuti Achinyamata tikangane muone chitsanzo. Ine wa Chinyamata ndi ndani ndamenyana naye kumowa kapena kocheza ndi ndani. Chakwera ufuna bata ndi mtendere komanso Chakwera pano tilandira mafereza, tilandira mbewu, tilandira yonse. Chakwera upanga zinezozo akulimbikitsa bata ndi mtendere. Chonde amene akuchita nkhondo si Achakwera ayi. Ife ayi mu CV sitifuna nkhondo. Ine mopemba mogonja Achinyamata kuno ku Nsanje tigwirane manja. Chakwera MP athu Goba, kansa wathu tindi Chilongo, tindi Chowesilamu, tivote mwa unyinji. Koma ine chiyuthi sinifuna nkhondo. Mene tipembera a president chonde kuno ku Nsanje sinifuna nkhondo. Ine Goje, Laston Goje bebani sifuna nkhondo. Kumaliza Achinyamata mwauza chani kuti zokavotera president? Zomwe kwambiri pali zinthu zingapo zimene tilonjeza president. Chinthu choyamba kuno ku Nsanje a president titakamba nawo ananena kuti Achinyamata titukula mwina kuti ntchito zina zimene zili kunja. A president anavomereza nena kuti kuno ku Nsanje atengapo gawo, atengapo Achinyamata, ndipo a president alonjeza tipangapo mavoti ambamvu cholinga atengako lake ochuluka kwa Achinyamata opita kunja cholinga akagwira ntchito. Ine a president anavomereza nena kuti alola. Zomwe kwambiri bwana nayamika. Zomwe kwambiri bwana iye ine Chakwera kongola kweti. Zomwe kwambiri bwana. Zomwe kwambiri bwana. Zomwe bwana. Laston Goje Nsanje Chair Youth. Zomwe bwana. Zomwe bwana. Ndathokoza bwana. Amene ndiwapa mpando wa Achinyamata kuno ku Nsanje amene wantu agoche apa ndi mese zamawa amene ndi mtolankhani wathu kuno mese kunja kukutentha ndi usaniseke tukutentha mwatenthedwa kukutentha kuno ndi ku Nsanje ndipo ndi nthawi yotentha ndi nyengo yake ndithu kuno kukutentha pano udaba iwe uli kuno bwino inuyo mwatenthedwa. Sono anthu azoona ngati kuti ine ndi mwina ndabwera nditamwekena kake kati katentha ndevu. Akati katentha ndevu kachitika. Chabwino. Okay, waona bwanji mmene anthu abwerera kuno komanso ndi mmene anthu akufotokozera zokuti chapangisa tabwere kuno ndi chiyani?
ndizona litaona gulu la anthu limene lasonkhana pano pa Ntowe pamene pamadziwika kwambiri kuti pa Nsanje boma pano ndithu taona khamu la anthu limene lili ndi chiyembekezo choona mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera yemwenso ali mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress. Taona pano ndithu pali anthu ochuluka amene ali otsatira chipani cha Malawi Congress kufuna kusaona mtsogoleri wawo komanso kuzamva mfundo zimene wabweretsera kuno. Pali zinthu ziwiri zitatu zimene ndatolapo kuno ku Nsanje. Anthuwa akuliyamika boma chifukwa cha zitukuko zosiyanasiyana. Tamva ndithu kwa senior chief Tengani aja kufotokoza ndithu kuti pali ntchito zambiri zimene zachitika kuno ku Nsanje zachitukuko zomwe mwazina zodziwika bwino ndi nkhani ya Nsanje imene ili kuno ndithu zimangoneka ngati nkhambakamwa koma ndithu tasionera tokha komanso chitira umboni tikachoka pano tikhalenso tikulowera kumeneko kumene mtsogoleri wa dziko lino akhale ndithu akukaonanso ndikukalowa nawo ndithu mu treni imene ndithu afuna ikayende pamene pakungotsimikizira kuti chitukukochi chinatheka ndipo chikupindulira anthu akuno ku Nsanje komanso chikhale chikufalikira kutumikira anthu ena mdziko lino la Malawi. Kupatulanso pamenepa ndithu taona kunonso ku Nsanje kukupindula ku mbali ija ndithu ya nyumba za anthu achitetezo. Taonanso amenewa akupindula, taona kukumangidwa ndithu manyumba osiyanasiyana wathandizira kuti azigwira ntchito zawo zosiyanasiyana mwabwino komanso akhale very comfortable. Wakhala kutsatira manifesto pamene akhala kulankhula president mwina ndi zina zili zimene president akamenda misonkhano ngati imeneyi akuwafotokozera anthu kuti akuyenera kuti azavotere pakabwera pa 16 imene ndisabata mawa. Ndizona manifesto IMCP ndithu akulunjikanso kwambiri ku ndondomeko yathu ija Malawi 2063 imene ndithu tikufunika kuonetsetsa kuti posafika mzaka zimenezi mpaka kufika ayipanga breakdown 2030 kuti kodi achinyamata azakhala achinyamata otani. Pali nkhani imene ya bungwe la NIFI limene pano likupereka ngongole kwa anthu osiyanasiyana limene licha kuti adzalikonza kuti lingokhala banki izingothandizira kuti anthu azipita kumene kucha to access loans to access money kuti azikwanitsa kupanga zintchito zosiyanasiyana. Komanso mwinanso ntchito imene inavuta kwambiri ija yomanena kuti mwana wabadwa azakhala kuti akulandiranso ndalama. Nkhani ndiona kuti mwanayo akabadwa suti akulandira ndalama pamenepo ndiye kuti tizikhala tikuberekana koma akafika zaka 18 akhale kuti ali able to access that money akwanise ngati wachinyamata kuchita business kuchita zinthu zosiyanasiyana. Komanso nkhani yothandizira kuti sapatsogolo nkhani ija ya mega farms tolinga chonena kuti mega farms aja asangokhala ochepa kokha pano pamene tachitira umboni kuti mega farms akuchitika m'madera osiyanasiyana pamene paja tipitirize boma ilili kufuna kuti manifesto awo akapambana pa chisankho chimenechi ntchito imene ipitirire ndi chifukwa akunena kuti muzaka zisanu zapitazi anali okuti akuyika maziko a zitukuko zosiyanasiyana ndi akufunanso zaka zina zisanu kuti ntchito zimenezo zikhalenso kuti zikupita pachitekava pamenepa amenenso muli kuja abwerani pafupi ndipo ndidzapempha kuti tidzapange kwacha wache wamphamvu kwambiri adziwe kuti tafika pa stage ya Ntowe. Kulinso irrigation scheme imene akumanga kuno yatsopano anthu ankhaninkhani akulima kufunikira kuno ku Nsanje nthawi zambiri imavuta kumakhala floods kufunikira kuti kuzikhala irrigation scheme imene yabweresa boma kuno ndikotani pothandiza mwina anthu akuno pa nkhani ya chakudya. Ndikofunikira kwambiri kuti anthu kunoko anthu amavutika kwambiri ndi kusefukira kwa madzi komano ndi anthu onena kuti amalimbikira nkhani za ulimi ndiye pokhala kuti mbali ina kukuchitikaso mega farm imene akupanga construction padakali pano anthu akuno akhalenso akupindula kwambiri kuno anthu akuno salima kamodzi pachaka ena amalima mpaka katatu kumene chimanga dowe amene timakhala tikudya mtawuni mblantayamu amakhala akuchokera kuno zingotanthauza kuna kuti anthu atakhala kuti athandizidwa mwapaderadera intentionally kuti kuwapatsa kuti tapangani apa takukonzerani malo awa talimaniponi ifeyo sitingakhalenso anthu oti kumavutika ndi njala chifukwa ndiye kuti chakudya zambiri zizichokera kuno komanso angakhale ziweto kunoko zimachokera ziweto zambiri kumadziwika ndithu kuno ni nkhani ya ng'ombe nkhani ya mbuzi ulimi wonse uja ukakhala kuti anthu awawa akuthandizidwa mbali zina chidwi chilipo kale malo alipo koma akathandizidwa motero ndiye kuti tipindula ngati dziko pa nkhani za ulimi komanso pamene tikupindula choncho ndiye kuti anthuso akutukuka pa nkhani za chuma. Ndipo nthawi yoyamba taona kuti kunoko ku Nsanje kwakhala kuti kumachitika madzi osefukira nthawi zonse anthu akumakhanga akhala kumene kuja koma chaka chino anthu asamutsako kupita nawo kuntunda mabanja mizi pafupifupi 30 chakuti 40 yasamuka ili kuntunda
aliyesa mampasa 1,200,000 ndalama zochoka ku give direct bungwe la ku America kuti amange nyumba zawo kuntunda zachitika padakali pano ndamva ayikira madzi kumeneko kufunikira kwake onera kuti boma latengapo gawo wasamusa anthu ndikuwapasanso ndalama kuti amangire nyumba kuntunda pamene mbuyo ndimangomva kuti ayi mwina amafuta kuchoka anthu asamuka kufunika ntchito imene inali wotani ukaona iwe ngati amene wakhabwera kuno mwazatsata za mafloods ndizofunikira kwambiri chifukwa nkhani iru yosamusa anthu amene akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi anthu samayilandira bwino chifukwa chonena kuti nkhani imakhala kunena kuti sitikuwapatsa anthu aja malo choyamba komanso kuti akachoka kusiya malo awo kumene akupitako akayambira pati zimene zimafunikira ndi zimene zinachitika zindithu ndi cholinga chonena kuti anthu akhale kuti akamanyamuka akupita malo amene atsamusira akhale ndithu kuti ali ndi malo oti akakhale komanso osati kungokhala chabe akhalenso kuti ali ndi poyambira startup ya pamalo pamene apita ndiye boma kudzera ndithu mubungwe la give direct lathandiza anthu kumabanja amenewo kusamuka kupita malo apamtunda cholinga choti anthu azikakhala motetezeka komanso ngakhale kukhala motetezeka akhale kuti ali napo ndithu poyambira kukhala ndi ndalama nyumba kuti moyo wawo usakhale kuti wayima koma ndithu ukupita patsogolo chabwino zikomo kwambiri mese amene ndi mese zamawa mtolankhani wathu kuno pakadali pano kuoneka kuti anthu ndithu afika ochuluka kwambiri tsiku la lero pano pa boma la Nsanje pamene mtsogoleri wa dziko lino wangofika galimoto zimene akwera Dr. Chakwera zikufika malo ano ndipo tikuona kuti a first lady ndi amene tikuona kuti ali galimoto imene amayankhulira mtsogoleri wa dziko lino pamenepo nkuona kuti a president wa dziko lino akhala posayidwa apa akukwera pa galimoto imene yampatadenga kuti ayankhule ndi anthu amene asonkhana malo ano pano pa boma la Nsanje ndi panja penipeni pa boma li makamaka munsewu wa M1 umene wachoka kumalaka kupita ku Blantyre ndi pa boma lino mbali mwa msewu umenewu ndi mmene akufuna kuyankhula ndi anthu amenewa kuno ku boma la Nsanje ndipo monga ndafotokozera posera apa ndiye kuti a president akhala akufika pompano amene akuoneka kuti ayendese mwambo umenewu ndi a Owen Chomanika olemekezeka a Owen Chomanika kuchokera ku Nsanje North amene ayankhule atsogolere mwambo umenewu a president ndi amene afika pamenepo posera apa tikhala tikumva kuti kodi ziyenda motani tipereke kwa amene wa Owen Chomanika kuti timve kuti ayendesa bwanji mwambo umenewu amayi ndi abambo ino akunsanje southwest amene muli pano pangulini ucha ndi amene afika tatenti awefe bwanawo tipange kwacha wamphamvu kwambiri kwacha olemekezeka president Dr. Lazarus Makathe Chakwera takulandirani malo ano pano ndi pantowe stage ku Nsanje southwest constituency inoyo kuteroko bwana mafika ndi pakwanu mumasuke ndithu amene timayembekezera bwana changati akafunefe ngupi pano pangolini ucha ngupi abwesa njanji kuno ngupi afuna abwese chiluko kuno ngupi bwana nthawi ino mulandilole mwanu inuyo komanso a first lady Madam Monica Chakwera mulandilole mwanu mulandilole mafumu muli pano akuluakulu achipani nduna zonse zaboma nonse amene muli pano amayi ndi abambo bwana anthu abwera kuti adzaone inuyo adzamveso mawu anu ndipemphe amfumu asinyo chief Chimombo kuti atilandire koma dera lino bwana ndi tiye malemya ndiye pakati ali pano pala tiye malemya achita act timafuna tipemphe atilandire amfumu pemphero tiyendera tapangira kuchaija pano bwana ndi nthawi tifuna tibanje tipange changu kwambiri ndiye amfumu ndikupaseni thando njanu ishi sinyo chief Chimombo ule mwanu madala athu a dziko lino amene muli Dr. Lazarus Makathe Chakwera
amene zingavute magazi ngatani mukudutsa ulemwanu Mai Monica Chakwera amene muli ya first lady athu andipasa 2 minutes komabe ndine 2 minutes ndipanga 3 minutes. Bwana chinthu choyamba ndi nduna zonse nduna zili pano ndazona nduna zili pano ulemwanu akuchipani bwana Simbi ni komitini onse ulemwanu dziwa yadoka madala afuna ende mwambiri lero nde ndinalonga mwachigwande gwande. Chinthu choyamba ndinene kuti kuno kuna mwambo athu munthu ngati imwe kabwera kuno timbalonga kuti anafunefe ngupi anafunefe ngupi anafunefe ngupi anafunefe ngupi pepani ndi mwambo akonkunofu ndi mwambo akuno ti munthu timamulanda mu nyimbo ngati mene takulandirani anduna. Chinthu choyamba ndinene kuti ine mawu ambiri ndilibe yakoma ndili mawu amodzi kukuyamikirani kukutamandani komanso kukuthokozani chifukwa choti mwatimangira chinthu cha life mwathu onse Nsanje. Palibe chinthu chingasinthe Nsanje kupatula Nsanje. Ndi adokotera Chakwera mumve kuti anthu akuno takomewa pyakwanga mwatimangira Nsanje. Lero ndamva mukayiona inde ena maina kuti Nsanje aduka sidaduke bwana kunama Nsanje ili bwinobwino. Moti leo ndamva kuti sitima mukayikwera. Vechi ndi chichoyamba. Chachiwiri kuthokozeni. Muna nimwe president oyamba ndamva mwagona kuchitipa mwagona kukasungu leo mwagona so kunchalo. Ndikumva choncho mwagona kunchalo. Ino kudabwambwa president wa jiko kugonambo nchanga mukuyamba ndimwe. Mulungu akudaliseni bwana. Chifukwa imwe uzikuoneka ndimwe nimwe mbusadi. Tikuthokozeni bwana state president. China bwana state president ndatumidwa ndaziphunzisi mwalemba ziphunzisi ntchito kuno akhaolova more than 10 years koma baba mwaika papero. God bless you. Ena mwapanga promote choka grade ina kupita grade ina. God bless you. Komanso mwatimangira ma school bloko mamanga ma school bloko ma school pafupi kuna mbiri mwatimanga ma school bloko panga ine pano tili maza patapu tindi magesi tukuyamikireni chifukwa chanu kwamba ngati izi kuno kuli Malawi tina tenders kuti mayamikira munthu akamwalira kapena akasiya ntchito imwe tikuyamikirani bwana kwanga kuno kuna magesi kwa chimombweko ndipo pali nyamata mati matemba kaya ameja bwana ntchito ayigwira matemba ndiye is the one who said does everything to have existed there. Matemba alipo mpano kwa Eskom komanso tikuyamikirani bwana nyamadani cho maimia ni chomani kakuno ntchito ayigwira. Ndeno amene mwapanga program nsonkhano ndikudzudzuleni ife timafuna nsonkhano kaipa prison apo malo chepa tupanoto monene anthu osena malo chepa twapo sizona next time akabwera ntanga tamene wake tendi pa prison apo anthu amasuka monembo president awo komanso pokapu ya bwana shadwe MP apo mpano goba ntchito ayigwira kwambiri. Kalisidilena iyeyi ndekuti ndi nsambi mwana amene bwana ndipempheru pano pamene mutanga boma next year mpaseni unduna mawu ena ningamalize bwana ndoti abayanga nonse mudziwe chinthu chimodzi pali ndale pali chitukuko nzosiyana. Lero munthu adili ngati weneyo anamtima ngati vembe atimangira Nsanje. Ndeno pamene tikupita kafuta pa 16 tiye kaganizeni bwino bwino tikufuna Nsanje gumuke kapena Nsanje pitirire kampaseni vote ndalayo ndiwonga depo dacha amwe chimumba guliwa daguliwa tayo ife mafumu timangana chitukuko ndale njayeno nyandale ife nyandale tayo ife sifu mafumu timangana kuna chitukuko anyandale ni madalawo ndanya ife libe dale tayo koma timangana chitukuko chili kutiko ndi abalanga leka nyimbo nanga china so china nsewu kama ndiva kati china nani wadili kudani wadi nde bana bodi hapa tipaswa 2 minutes komabe musomo mwawira
mwachidule ndingalina kuti zina ndingapanga kutsogolo kuko, koma panopo ndingalina kuti chauta na malenga yawe chisumbi mphambe na malenga ntongi Alpha ndi Omega, Allah Muhammad Yesu Kristu Mulungu mbona kudaliseni zuwa mukambiri. Kwacha aliyese chipakela mwamba kwacha. Bwana amenewo ndi Senior Chief Chimombo kukulandirani malo ano. Nimafuna bwana ndikudziwiseni anthu amene akuyimira kuno amene atumikirane ndinuyo. Kutero kwa inu anthu akuno ku Southwest amene angakuthandizeni ndi Dr. Lazarus Chakwera. Ndiye kuno ali ndi aphale achimbo angapo amene akuyimira kuno. Bwana tili ndi a Joe Islam amene akuyimira ngati kansala kuchekelere ward. Amwene muchilembo kwacha. Chipagera mwamba kwacha. Dr. Lazarus Chakwera watumbani zikomo kwambiri. Bwana tiliso ndi Amaki Jones Chilongo amene akuyimira ngati kansala ku Nyamadzere ward. Chipagera mwamba kwacha. Watu ndani Bwana ndiye inuyo tikamana kuti inuyo ndinu mashini bwana. Tikamana kuti inuyo ndinu pangolini kunombo kuna kapangolini mboka nkiti. Kapangolini mboka kuno ndi Madalo Goba amene akuyimira ngati MP. Nanuso amene ndikupaseni muchilembo moni. Shogo Nchulu abalanga mamuna nkulu ali pano. Shogo Nchulu kwacha ndati kwacha. Watumbani choyamba bwana ndipereke ulemu kwa ino State President atsukeno Malawi Dr. Lazarus Chakwera. Ndiperekenso ulemu wina kwa mayathu machano yafunya kuti koya Madam Monica Chakwera tambirani ulemwanu. Ndiperekenso ulemu kwa nduna zonse zaboma zili pano, akuluakulu achipani arasiya simbi ndi ife tonse tasonkhana pano. Abale anga machibesano mafalanga ngochepa kwambiri. Anduna longa kale kuti ine mandilonga pangolini edi. Ine ndine kapangolini kankiti. Pangolini shwashwa mamona kule. Mpaipiseni. Abale anga ndifuna ndikuuzeni kunena kuti ndifuna ndilankhule ndinu abale anga kuno. Mawu anga ndochepa kwambiri. Ine ngati ndachita kampeni ya mphamvu kwambiri inu kumandikonda. Moti mene abwerera bwana achende kuti mwendo bodzi ndaponda kuno, mwendo bodzi ndakomponda ku parliament ku Lilongwe. Zonse zija zatheka chifukwa cha bwana liapo. Mwandimva ka? Ife kuno tina vuto ndifuna tivomereze chinthu chibodzi abale anga. Amene adatisasanyira nseu waponde feu adanka adapita Mulungu adatenga. Tivomereze abale anga tiyende chitsogolo. Pano amene atikonzera chinthu china chachikulu kwambiri Nsanje ndi bwana liapo. Ngati enango tidathokoza ndi nseu. Chafutambo nchani achakwerambo kwathokoze fanya Nsanje. Ulemelero wa Nsanje kuti ubwelere chifukwa cha Nsanje. Ndimo amene wa abale anga ndimafuna kuti ndikuthokozeni kuti pamene tikumuka pita kandifotera pa 16 musayiwalenso kuyika suti nda president Chakwera. Kwacha zikomo kwambiri. Olemekezeka President Dr. Lazarus Chakwera amenewa ndiye amene akuyimira kuno. Koma bwana anthu ayima pano sadabwere kudzaona ine yayi. Anthu abwera pano kuti adzaone inuyo. Komanso amuna inu amayi muli pano, achikana na aphale muli pano. Chabwera ife kuti tikuuzeni inu ngati abale athu. President nguti ngweneyi. Pamene tikukamba za chitukuko zikufunikira kuno manifesto yathu nkhani yoyamba ni nkhani ya food security ili manifesto. Kukonza za chuma zili manifesto. Kukonza njanji zili manifesto. Atapangezezo ngweneyu
apanga njanji mwamva ni munthu ngati ine pano bwana ndimafuna ndipaseni nthawi kuti inuyo anthu abwerera inu timve mawu anu anthu tilankhuleni koma voti ndi yanu bwana ambuye adaliseni kwambiri pamene mukulankhulana ndi mtundu uli pano zikomo kwambiri. Kwacha poyamba ndithokoze kwambiri Senior Chief Chimombo amene alankhula malo mwa malemya ufumu wa malemya wofunika kuti akonzedwa mwa msanga. Malemu adapita ndikalekale ndipo zimenezi nzofunika zikonzedwenso chifukwa kulikonse chitukuko timayenderanso malingani mafumu akhale m'malo mwawo. Koma ndikuthokozeni nonse mafumu wena ndinu muli apa ndipo zikomo chifukwa chakutilandira bwino pano. Inu anduna achomanika Dr. Vera Kantukule, Adeus Gumba ndi wena amene mwachoka kulikulu la chipani ambuye akudalitseni. Apita Simbi amene ndi regional chairman kuno zikomo chifukwa cha inu nonse. Nakondweratu kuno napeza maveterani amayi arajaja amene ankayimba nthawi ya arapi ankayimba nthawi ya Kumuuza kalekale koma wakula wofunika thandizo lapadera chifukwa ndi maveterani amene popanda iwowo ife wana lero sitikadakhalapo ayi. Tizilemekeza makolo ani. Ndithokoze chifukwa mwayi wanga umenewu kuti ndikumane nawo pano. Inu agoba ndi makansala wonse mwakonzekadi wadi mukamvotera goba. Ndikuthokozeni kwambiri chifukwa popanda voti yanu ndikudziwa kuti ambiri a inu mdavotera ena koma ena a inu mdandivotera kuti ine ndikhale president. Ndiye ine nimathokoza latakhala pa awiri nimathokoza kuti voti imene ija idathandizira kuti lero tiyambe kuchita chitukuko monga cha Nsanje yafika panoyi. Chifukwa Nsanje inali tawuni imene imachita bwino kwambiri pa zachuma mabizinesi ndi zosiyanasiyana chifukwa Nsanje inkayenda kuchokera kubeira kufika kuno mpaka kukafika kulimbi mpaka kukafika kusalima kuchigawo cha pakati. Katundu amabwera kuno mochipa chifukwa cha Nsanje. Lero pa tawuni ngati pano katundu ni wodula mitengo ya zinthu wena kukwezanso tsiku ntsiku chifukwa kumene zikuchokanso zikuyenda modula. Ngakhale kuti wena wangolowetsapo zinthu zakuti ndi greed chabe kapena kungofuna kuti adyere masuku pa inu nonse. Wenawo cholinga chakuti Chakwerayo musamuone bwino musamvoterenso kuti apitirize chifukwa akukhala ngati waphera mabizinesi. Koma chimene tikuchita ife nchakuti inuyo mukhale ni katundu wochipira. Ndipo chimodzi mwa njira yake yobweretsera katundu mochipa ndi Nsanje. Ndipo Nsanje imeneyi ikhala dalitso kwambiri kuno ku Nsanje chifukwa nkumene yambira yafikira. Ndali kumalaka nthawi zina kukalandira mafuta ngati chitsanzo chabe kuti ayambadi kugwira ntchito. Lero akonza ngakhale zatenga nthawi chifukwa choti amakonza timabiriji tija kuti ifike pano. Ndipo tsopano akulunjika kuti ikafike ku Bangula. Cholinga nchakuti tilumikize Nsanje yonse monga idali likale kuti inu mayendedwe anu kapenanso mayendedwe akatundu zikhale zochipira.
ndipo ndifuna ndithokoze chifukwa cha wonse amene ali kuvomerezana nane masomphenya amenewa, chifukwa monga mwa mawu a Senior Chief Chimombo tikukonza zakutsogolo kuti wana wathu ndi adzukulu wathu akhale pabwinobwino. Tere kunkadakhoza kulankhulani mokulonjerani kuti bondia anthu mkhozi uyankha wadi bondia. Chifukwa abale wathu pomwepa apa tazungulidwa ndi abale wathu aku Mozambique, timakhala nawo bwino zedi popanda mgwirizano umene tili nawo pakati pa anthu aku Mozambique ndi ife. Ndiye kuti ngakhale pano tikamba pano vuto la mafuta likhoza kukhala vuto kuti atipeze pa nthawi yake, koma President Chapo monga adagwirizananso ni President Nyusi amene anawapatsira udindowu anthu atawasankha wena alowe m'malo mwawo atatha materemu awo awiri anyusi. Ndiye kuti mgwirizano umenewu wakuti sitinakhalepo mogwirizana chotere mpofunika tiupititse patsogolo bwinobwino, chifukwa popanda iwowa ngakhale nkhani ya Beira ndi Beira corridor njanje imeneyi sikadatheka, nkhani ya kunakala sikadatheka. Tere kupano njanje yochoka kunakala talumikiza kuti mpaka na imene idayikidwa kukafika ku mchinji ni kuchipata ikonzedwenso imeneyo, chifukwa ngakhale kuchokera kunakala mafuta ayambanso kudzera njira imeneyo kufika ku Lilongwe. Izi tuchitira dala chifukwa tudziwa kuti ku Malawi kuno pafunika kuti ifeyo tikhale anthu okhala ni tsogolo lokhazikika, zachuma zikhale zokhazikika, anthu asangolemera anthu 10 kumanja ako ayi, tilemere anthu ankhaninkhani, chifukwa kuno tachuluka ndife anthu osauka. Koma anthu akupanga chuma ku Malawi kuno chambiri, koma pamsana pa ife osauka. Cholinga cha boma lino nchakuti tikhale ndondomeko ndipo taziyala kale zina zimene mwayamba kuona kale, ngakhale ulimi wamthirira kuno ku Nsanje udayambika ndipo anthu ali ndi maumboni wawo akuti akuthandizika ndi NIF lifuna ikhale banki yapayokhayokha. Cholinga nchakuti chakudya chipezeke kulikonse kuno tadandaula chifukwa cha njala. Ndipo malemu Sidikimia tidapita nawo madzi atakokolola zinthu zonse kuno nthawi ina kumadzagawa zakudya. Ndabwerako kuno chifukwa cha mavuto ngati amenewa, koma tifuna tithandize. Chifukwa chakenso ngakhale kumanga msewu uzikhala msewu woti ndi wolimba, chifukwa chakuti timadziwa kumabwera madzi. Ife tifuna timange zinthu zimene zikhale zokhalitsa, koma njalayi tithane nayo. Ino amene mudandaula mitengo ya zinthu yamba kale kutsika chifukwa zina zimene zimachitika mwakuzemba, chifukwa chongofuna kuti anthu akudyereni masuku pamutu. Tazizindikira anthu akamabisa katundu mwadaladala, ndipo zimenezo zikukonzeka. Tikufuna kuti Amalawi mukhale pabwino, makamakaso kuno ku Nsanje. Chakwera saona kuti ni gawo lanji, ndi tauni yanji, ndi anthu anji, chifukwa tonse ndife Amalawi, ndipo zitukuko tikuchita mbali zonse za dziko lino, chifukwa tifuna kuti Amalawi tonse titukuke pamodzi. Akatukuka wochepa anthu ena wonse osathandizika sizabwino yayi. Nchifukwa yake takoza ndondomeko imeneyi pa tauni ngati pano wena mdapezako ngongole ya NIF wena simnapeze yayi. Koma ena anu sikuti mufuna ndalama za nkhaninkhani, mungofuna kuti kampambaka kuchotseni apa mufike apa ka business kanu kaja. Wotero watizo apatsa ngongole pa saizi yawo ma 1 million kwacha kwa anthu oposa 1 million athandizikenso kuti ndalama zimene ziwathandize. Ma 10 million kwacha kwa anthu oposa 10,000 kuti ngati anali apa akafikenso yapa. Komanso upereka tsogolo akaunti kwa ana wonse akuti akabadwa tizimsungira ndalama 500,000 kuwasungira kuchita invest kuti akadzakwana 18 ndalama zija zizakhale zoti akhoza kuzigwiritsa ntchito, chifukwa zimenezo ni zaka zakuti akhoza
kuonedwa ngati wamkulu ku Malawi. Nchifukwa chake msakwatitse vana asanakwane zaka 18, msakwatitse atsikana asanakwane zaka 18. Tiye tilimbikitse dziko lathu likhala pabwino zedi kutsogoloku, koma pali pano tithane mavuto amene alipowa. Ndipo izizi tayamba kale, mitengo yamba kale kutsika chifukwa tadziwa kuti mwazunzika kwambiri makamaka kuno ku Nsanje, chifukwa katundu kuti abwere kuno zimatengera zambirimbiri kuti akupezeni. Ndipo anthu amangotengera chitsanzo chimenecho kuti akupwetekeni ni mitengo, koma ife takonza kuti tsopano pakhale njira yokhazikika yobweretsera katundu mochipa. Tikugwirizana vanu? Ndipo zamtukula pakhomo tipitirirabe, zakuti tibweretse chakudya tipitirizabe, tudziwa kuti ambiri sadalandire mokwanira. Zachitukuko zolimba kali masukulu tipitirizabe, chifukwa boma lino laika mtima pa chitukuko. Ndikuti ntchito za boma ziyende mwamsanga. Nchifukwa chake ndikuyenda pa ulendo umenewu pa 16 pa kuti mukavotere Chakwera, amene akuyenda naye ngati wachiwiri ndi Vitumbiko Mumba, amene wathandiza injiniya ameneyo, wathandiza kwa ukulu kuvumbulutsa zina zimene Amalawi tuchitirana tokha chifukwa chosakondana mokwanira. Ndipo ndikupemphani kuti sabata la mawali kwangokhalatu sabata limodzi pa 16 pa mukavotere Chakwera ngati president. Tikupana vanu? Ndino angati mdalembetsa pano? Ndino angati mnalembetsa uko mulipo? Nanga uko muliko? Ndikupempha kuti monga mdani khulupirani voti yanu imene yanithandizira kuti njanje iyambenso kuno ku Nsanje, kuti ibwere ndipo kuti katundu ayambe tsopano kumabwera mochipa. Ndikupemphanso voti yanuyo kuti nithandizire tipitirize kupititsa patsogolo chitukuko chimenechi ndi mphamvu yonse mu second term imeneyi. Ambuye akudalitseni nonse zikomo. Panopa ndifuna ndikaone kunjanjeko kuti zili bwanji. Gobayu mpatseni voti yanu. Makansa tonse mogwirizana. Ambuye akudalitseni nonse zikomo. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuyankhula kuno ku Nsanje pa boma la Nsanje pamene amacheza ndithu ndi anthu pa ulendo wake woyendayenda. Ndipo sachedwa apa akhala kuchoka malo ano kupita ku port kuti akaone kumeneko. Tithamanga kumeneko tikaone ndine mzanga Emmanuel Twala ndamene andilandire kumeneko ine Blessings Kanache ndikuti takhandi pomwepo pakadakali pano tibwezere kaye ku nyumba yolusa mawu kukwasha. Introducing one of the official sponsors for Zokonda Mai Macheza 2025. Sunny Money, life is getting brighter. What really attracted us to MBC, it is Zokonda Mai program. As Sunny Money, we are 100% committed and focused on taking an active role in transforming economic life of women. For advertising and sponsorship, please call 0886 703 159, 0888 891 194 or 0881 551 344 and book your spot today. It's on and it's happening at the BICC in Lilongwe on the 15th October 2025. Zokonda Mai Macheza 2025. Don't miss it. Bazindu zonse zomwe inu mwandichitira chimwambo chija cha Zokonda Mai Macheza chaka chino cha 2025 chilipo. Osaiwala Zokonda Mai Macheza 2025 ilipo.
My name is Lazarus, President of Malawi. For the past few years, President Dr. Lazarus McCarthy Chakwera has worked to redeem Malawi from decades of challenges with the mindset to build a nation of opportunity. Now, he is ready to do even more. To end hunger and ensure food security, President Chakwera will introduce universal affordable fertilizer, continue affordable import programs, expand mega farms. Over the next 5 years, he will create 3 million jobs by boosting investment in agro-processing, tourism, mining and expanding access to NIF loans and agricom capital to support youth enterprises. He understands that development thrives on justice. President Chakwera will strengthen the rule of law so no one is above it and introduce reforms to fight corruption and uphold accountability. President Chakwera has prioritized the improvement of service delivery across all sectors. A strong society that will deliver a self-reliant and inclusively wealthy nation. A vote for Dr. Lazarus McCarthy Chakwera is a vote for opportunity, for jobs, for food, for wealth, for justice, and excellent service delivery. President Chakwera and the Malawi Congress Party, taking our development forward. Your vote is the vehicle that keeps our country moving. And I am once again offering my services as a driver who is ready to continue taking your development forward. Onerani programu ya koti lathu pano pa MBC TV. Kusainirana kwa mgwirizano umene pakati pa ife a court ndi Malawi Broadcasting Corporation kutithandiza kwambiri kuti tifikire anthu. MBC ntchito yathu ndi timati kusangalatsa, kudziwitsa anthu ndi kuphunzitsa. Ndiyo ntchito yathu yayikulu ya MBC. Lachitatu 5:30 madzulo ndipo kubwerezedwa lachinayi 9 koloko usiku. Programu ya koti lathu akukonza ndi a MBC mogwirizana ndi nthambi ya mabwalo a milandu m'dziko lino Malawi Judiciary. MBC, inspiring the nation. Ndisina konese kuona mkuti. Agamula kutiko akupita kundende? Basi kule. Ndendo ndama.